Selain memindahkan warga binaan Tebo ke sejumlah lapas tetangga, Lapas Tebo juga menyulap ruangan aula untuk dibuat sel warga binaan, agar tahanan titipan dari Kejaksaan dan juga Pengadilan Negeri Tebo tetap berada di Lapas Tebo, serta tidak terjadinya moratorium warga binaan yang akan vonis oleh pengadilan. Sedangkan jumlah tahanan yang dititipkan Kejari dan juga pengadilan sekitar 60 warga binaan. Kasih Binadik Lapas Muara Tebo membenarkan telah mendapatkan bantuan dari pemerintah Tebo dalam perombakan aula yang dibuat menjadi sel. Selain itu, Wakil Bupati Tebo Syahlan menjelaskan dirinya belum bisa memastikan jumlah bantuan yang akan diberikan selama perehaban Lapas Muara Tebo, karena Pemda Tebo akan memanggil sejumlah dinas terkait untuk mencarikan dana tersebut. Hal mungkin dalam menyekat nanti, kemudian mungkin juga bantuan operasional makan untuk teman-teman dari TNI dan Polri yang akan dijaga. Kita saling membantu sesuai dengan kemampuan keuangan daerah, dan yang dibolehkan aturan kita akan memberikan support sepenuhnya kepada teman-teman kita di sini. Berapa mungkin jumlahnya Pak yang diberikan kepada untuk operasional itu? Oh, kita belum menentukan jumlah. Kita juga lagi menunggu berapa kebutuhan mereka di sana. Lanjut Syahlan, bantuan yang diberikan kepada pihak lapas hanya berupa biaya konsumsi untuk penjaga yang diperbantukan di lapas dalam menjaga aula seperti TNI dan Polri. Dari Tebo, Mufli HS, Pungo TV.